اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد. Бар гьалиги заманда не башгъа къайда да бардыр. Яр бир тюкени барлар бола, савдюгери барлар бола, не де бир оьзю айтагъан кюйде иши юрюмей къалгъан адамлар бола. Бир сюрюнюп къалгъан, бир зат болгъан. Яр, магъа бир этген зат бар, дей. Мени къоймай тура, дей. Мен билемен точно, дей, шо адам мени уьстюмде ишлеп тура, дей. Шулай яшавда бир болгъан четимлигине, оьзю сюрюнген затгъа бир башгъа Алиден, Патматдан, Валиден шулай гёрюле, къардашлар. Мен къаратма баргъан эдим, олар сагъа шунчакъы зат этилген, сен шулай этмесенг ярамай деп айта. Неге, оьзгер яхшы болса да, خيره وشره من الله. Иманны рукнуларындан яхшысы да, яманы да бизге болгъан зат, бусурман адам, Аллагьгъа мен инанаман деп айтагъан адам, яхшы болса да, яман болса да, биз Аллагьдан гёрме герекбиз, къардашлар. Аллагьу Тааладан ихтиярсыз бир зат да болуп болмай. Аллагьу Таала бизин сына къарайдыр, шолай затны берип. Аллагьу Таала бизин эс тапдыртма сюедир, мисал учун. Неге, ондан-мундан бизин бир адам да бизге буюрулгъан рызкъыны бир адам да бир капегин де алып болмай. Бир адам да бизге буюрмагъан затны Аллагьу Тааладан ихтиярсыз бизге гелтирип берип де болмай, къардаш. Аллагьу Таала ону юрегине салып тюгюл эсе. Неге, биз гьар кимден ондан-мундан гёрме башласакъ бир болгъан затланы, биз ислам динни ёлундан чыгъып къалабыз, къардашлар. Къоркъув бар бизге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабларындан сыйлы Ибну Масъуд айта, Ибну Масъудну уланы Абдуллагь. Пайхаммар айтды дей: ما خلق الله من صباح يعلم ملك من السماء ولا في الأرض ما يصنع الله في ذلك اليوم. Аллагьу Таала бир малайикни де яратмагъандыр дей. Бир малайик де ёкъ Аллагь яратгъан дей. Аллагьу Таала шу дюньяны гюнлерине шу гюн не этегенин, Аллагь не этегенин бир малайик де билмей дей, къардашлар. Пайхаммар айта саллаллагьу алайгьи васаллам. Не кёкде болуп, не ерде болуп, бир малайик де билмей Аллагьу Таала не этегенин дей. وإن العبد له رزقه. Шо къулну Аллагь янындан оьзгер гёрсетилген рызкъысы бардыр дей. فلو اجتمع عليه الثقلان. Эки де махлукъ жыйылса да деп айта. Ай, инсан булан жин жыйылса, шу адамгъа барагъан рызкъыны Аллагь янындан гёрсетилген, биз шону барма къоймай алдын алабыз деп айтып. Дагъы أن يصدوا عنه شيئا من ذلك ما استطاعوا, шогъар гючю етмес деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардаш. Шогъар гючю етмес дей. Инсан булан жин бирче шулар къыйышып, бирче къыйышып, шо адамгъа яманлыкъ этип, шону алдын алажакъбыз биз деп айтып, шогъар Аллагьу Таала гёрсетилген Аллагь янындагъы рызкъыны, шону инсан булан жин ону алдын алып болмажакъ дей. Неге, Аллагьны алдында бизге гёрсетилинген рызкъыбыз, биз шону къайда барсакъ да. Сизге оьлюм етишегенде йимик деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, имам Тирмизиде риваят этилген гьадисде. Шо кюйде сизин рызкъыгъыз да талап этедир сизге, етишедир дей. Биз рызкъы деген заманда Аллагьу Таала هو الرزاق. Аллагьны Ар-Раззакъ деп айтагъан аты бар. Аллагь оьзю рызкъы бередир деп айтып. Рызкъы нечик бере Аллагьу Таала? Гьали бир адамны 50-60 йыл оьмюрю бар буса, масала, гьали биз англайгъан тил булан айта, бюджетни принимать этме тарыкъ дей. Районлагъа центрден онда йибере, федеральныйдан мундан районлагъа йибере, бюджетни принимать этип, гьар районлагъа пайлай. Неге, шо йылгъа шо оьзюню бюджетин шолар харжлап, кюйлеп, оьзюню тарыгъына, герегине болдурма тарыкъ, мисал учун. Шо кюйде Аллагьу Тааланы янында къарарлангъан, къадарлангъан инсангъа оьзюню бюджети бар, уьстюнде нече, не ашажакъ, не этежек, не болажакъ шу. Бизге шону Аллагьу Таала дафъатан, том тюп айтып, масала, бир инсан 70 йылны узагъында, олай бир 50 миллионну шо харжлай буса оьзюню яшавунда, уьй тиге, машина ала, не эте. Ма сагъа 50 миллион акъча, сени ихтиярынгда, шуну 70 йыл сени оьмюрюнге бар, сени 70 йылынга пайла деп айтып, бизге Аллагьу Таала шу ихтиярны бизин къолубузгъа берип къойгъан болгъан буса, шону бир йылдан алып барагъан чыгъаражакъ эдик биз. Шо саялы бизге Аллагьу Таала, къардашлар, бизге гюнлюк ризкъыны оьзю пайлап, оьзю бизге не этме тарыкъ, шо 70 йылгъа бизге гёрсетилген Аллагьу Таала къургъан низам бу. Бизге бирден берип къоймагъан Аллагь, ма, сени ихтиярынгда, сагъа гёрсетилген зат, сен шуну сюйсенг тез битдир, сюйсенг геч битдир деп айтып Аллагь бизге бермеген. Алгьамдулиллагь, уллу макътав Аллагьгъа. Бугюн бу касбу эте. Бу касбудан ризкъысы битсе, Аллагьу Таала юрегине салып, о таксист бола, ондан гьайванчы бола, ондан бавчу бола, ондан не билейим мен. Шу кюйде Аллагьу Таала инсанны гьакъылда бир затны къыйышдырып, шогъар, оьзюгер гёрсетилген ризкъыны оьзю, юкъассиму байнаннас, инсанланы арасында Аллагьдыр пайлайгъан ону, къардашлар. Муна шулай ризкъысы чы Аллагь. Аллагьу Тааланы янындан гёрсетилген ризкъыны инсан булан жин бири де алдын алып болмас деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Негер булай болуп къалгъан заманда, четимликлер болуп къалгъан заманда биз: «О этдим кюн, бу этдим кюн, о я, о къоймай тура магъа, о не этип тура», — деп айтып, негер бир 50 йыл, 10 йыл, 3 йыл, 2 ай алдын бирев булан эришген буса, сразу шогъар юреги гетип: «А, муна гьана шо магъа шулай этип тура». Олай затлагъа поддаваться этме ярамай бусурман адам, къардашлар. Хайригьи ва шарригьи миналлагь. Яхшы болса да Аллагьдан, Аллагь магъа рагьмат этип турадыр. Яман болса да, гьа, мени бир хаталарым бардыр, Аллагьу Таала магъа эс тапдыра турамы деп айтып, шулайына ойлашма герек бола герти бусурман, къардаш. Биз Аллагьгъа ортакъчы тутгъан болуп, олай этип къоюп боламы о адам? Шолай оьзюню ожагъында берекет болсун учун, оьзюню ризкъысы да эркин болсун учун бизге Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи васаллам айтгъан гьадислер бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьйретген къайда бар, къардашлар, бизге. Ан Усман радияллагьу ангьу, Усман асгьаба. Къарайгъыз, къардашлар. Бу гьадисге де къарайыкъ, бизин юрюшюбюзге де къарайыкъ. Не деп айта Усман халифа? Къала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, Пайхаммар айтды дей: «Навму субгьати ямнау ризкъа». Имам Байгьакъи риваят этген гьадис, Агьмаддан булан бирче. «Явму субгьат ямнау ризкъа», — дей. Эртенги юху оьзюгер гелеген ризкъыны берекетин тайдырагъан затдыр деп айтды дей, къардашлар. Пайхаммар айтды деп айта шуну. Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи васаллам гери ургъан дагъы: «Нагьа Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам анин навми къабла тулуъиш шамс». Гюн чыкъгъынча ал якъда юхлайгъан юхудан Пайхаммар гери урду, къардашлар. Юхламагъыз шо вакъти дей. Аллагьу Таала эртен танг белги бергенден башлап гюн чыкъгъынчагъа ризкъыны бередир. Аллагь пайлайдыр. Берекет саладыр шо гюн этген касбунга, шо гюн этген ишинге, шо вакъти этген затгъа Аллагьу Таала оьзюню баракатын саладыр деп айта. Шо арта, къардашлар, не этсенг де, савдюгеринг этсенг де, бавунгну къазсанг да, гьайванынга къарасанг да, къатун гиши ожакъны башын тутгъан, эртен намаз къылып, шо намазы булан аш булгъап, хамур салса да, шону ожакъ савлай яшай. Шону ичинде баракат боладыр деп айтды, къардашлар. Негер бу айта да муну? Навму, анин навми, дагъы къабла тулуъиш шамс. Тулуъиш шамс не вакътидир гьалиги заманда? Гюн чыкъгъынча. Танг белги бере, эртен вакътиси, эртен намазны вакътиси гире. Эртен намазны вакътиси гире. Гюн чыкъгъынча шо аралыкъда юхламакъны гери ургъан. Лап да менден башлап биз сюеген зат, шо этип намазны тез-тез тёшегибиз сувугъунча барып ятмакъ. Лап Аллагьу Таала бизге ризкъыбызны да береген, лап ишибизни де юрютеген вакътини юху булан оьтгеребиз. Хантав къайдада, къардашлар. Эртен намазгъа баргъан гиши жамаат намазгъа, Намаздан къайтса шо адам, 7-ге ярымда шо адам уьюнде бола. 7-ге, не лап сабур къылып гелсе де, 7-ге ярымда шо адам уьюнде бола, къардашлар. Вирти къуллугъу бар адам, шо къуллугъун этме олтурса, бир 40 минутну ичинде, лап узакъ къалса, 1 сагьатны ичинде шо къуллугъу этип бите. Гьа, гьали бугюн бу сагьат гюн чыгъагъан вакъти 7 битип 17 минут гетсе гюн чыгъа, тулуъ шамс гьали. 7 битип 17 минут деп айтмайым, 20 минут деп айтып къояйым, 3 минутну къошуп. 8-ге 20 минут юрюсе, гюн чыгъа. Шу заманны, намаздан гелген заманны гьазир ятып къалмай, шу ярым сагьатгъа Къуран охусанг да, къуллугъунг этсенг де, шу аз аралыкъда булай алгъан заманда. Муна шу вакътини юху булан оьтгерме гери ургъан, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ай, уллу асси болуп, гюнагьлы болуп, жаваплы болуп къалмайсан. Эй, бусурманлар, умматым, юхламагъыз. Аллагьу Таала оьзюню рагьмуну, баракатыны къапусун ачгъан вакъти Аллагьдан дуа этигиз, ризкъы талап этигиз деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьйретеген вакъти, къардашлар. Гьа, биз булай затлагъа хантав болабыз да, я, мени сатывум токътап къалгъан, шу магъа бир затлар этген бугъай. Я, бу ягъындан ахтарып къарасанг, ноль. Жамаат намазгъа барамысан, бармай. Олай этемисен, этмей. Бу этемисен, этмей. Я, булай турагъанынг да яхшы. Булай, бу къайдада барагъанынг да яхшы. Къардашлар, бар затны булай оьзюнден де, мени не айыбым, не кемчилигим бар экен динге бакъгъан якъда деп айтып, оьзюнден башлап къарама тарыкъ бола. 8-ге 17 минут юрюдюмю? Шо 17 минутунда, 20 минут деп айтайыкъ. Шондан сонгу туруп геч болгъан адам эртен намазны оьтгерген адам шо, къардашлар. Гюн чыкъды, эртен намаз, шо ишракъны вакътиси геле. Шо намаздан сонг юхламай, бир ярым сагьат, 40 минут не затдыр? Шо юхламай, шону оьтгерип, шо 8-ге 20 минут юрюген заманда мен ният этип, эки ракаат ишракъ намаз къылмагъа деп айтып, ишракъ намаз да къылып ятып къал дагъы, тюш болгъунча юхла, жан сагъа сёйлемей. Бу ерде эртен намазынг да бола жамаат булан, ишракъ намазынг да бола жамаат булан. Зат уьйде. Ишракъ намаз чы уллу намаз, къардашлар. Уллу Пайхаммарны суннатларындан. Амма шу 8-ге 20 минут юрюгенден сонг артда къылагъан адам эртен намазны туруп, шу намазын оьтгерген адам, мен ният этдим къалгъан эки ракаат эртен намазымны тёлев къылмагъа фарз, Аллагьу акбар деп айтма герек бола шу. Шу тёлев намаз, оьзюню намазны вакътиси чыкъгъан шу адамныки, къардашлар. Намаз болмай гюн чыкъгъандан сонг. Мунда гьали бу къыш вакъти булут, булай чакъ къарангы гёрюнген булан. Бу намаз чыкъгъалы, гюн лав этип чыкъгъан вакъти болуп токътай. Муна шу вакътисинде сиз талап этсегиз, дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи васаллам, сизин ишигиз юрюжек деп айтып бизге билдире. Фатимату Загьра бинти Мугьаммадин, саллаллагьу алайгьи васаллам, Пайхаммарны къызы. Бу айта, не деп айта? قالت: مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا مضطجعة متسبحة، فمر فحركني برجله. Шу эртен намаздан сонг, шу этдир бир янтайып тура эдим мен, дей. Намаз къылып янтайып тура эдим, дей. Шо заманда атам мени оьтюп барагъанда къырыйымда уьйде аякъларыма багъып, аягъым булан тюртдю, мени тербетди, дей. Къызым, тур, бу вакъти юхлайгъан вакъти тюгюл, гюн чыкъгъанда юхласан, тур деп айтып, мени тургъузуп уятды атам мени, дей. Фатимату Загьра айта. قال, айтма да айтды, дей, ثم قال: يا بنية قومي اشهدي رزق ربك ولا تكوني من الغافلين. Эй къызым, тур, Аллагь Таалагъа тиле, ялбар, ризкъынгны тиле, ахыратынгны, дюньянгны тиле Аллагьгъа. Бу юхлайгъан вакъти тюгюл, Аллагь не тилесенг де, дуанга жавап береген вакъти шу деп айтды, дей. Сен гъапуллардан болма, къызым, деп айтды, дей, Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи васаллам. فإن الله عز وجل, гьакъ Аллагьу Таала, يقسم أرزاق الناس ما بين طلوع الفجر إلى طلوع الشمس. Гьакъ Аллагьу Таала инсанланы ризкъыларын пайлайдыр, ай, бередир, ай, Аллагьу Таала рагьму саладыр ол алай адамлагъа, алай вакътиде, танг белги бергенден башлап гюн чыкъгъынча шу аралыкъда гьаракат этгенлеге деп айтды, къардашлар. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи васаллам, оьзюню къызы Фатиматгъа айтгъан сёзлер, къардашлар, шулар. Эгер биз шулай гьаракат этсек, бажарсакъ, Аллагьу Таала да рази болажакъ, Пайхаммар да рази болажакъ. Иншааллагь, касбубузгъа, ожагъыбызгъа баракат да болажакъ, къардашлар. Шу бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтып, оьзю де этип, гёрсетип къоюп гетген ёл. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, Аллагь, магъа да, сизге де. Шугъар мен кёп бар, шуну аз затын айтып къояйым. Кёп затын айтсам, бири къалып, бири тайып къалма болур эсибизде. Гьали шу аз зат. Шугъар уьйренип къарайыкъ, бир аз замангъа нечик бола экен. Шугъар гючюбюз чатамы, чатмаймы? Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.